What's this day of rest shit? What's this bullshit? Hei klubi muusikasõber, kui sul on koll ees Raadiomardis, siis ole 19. mail Järvakandis ööklubis Cinema. Tuli uus üritustesari Crazy Club Sounds. Eriti šefi klubi biiti serveeriva playa residentid Sops ja Chulo. Pilet 3 tsikkidele südaööni tasuta. Tšekki värki Facebookist Club Cinema või Playa Music. You blocked me on Facebook. And now you're going to die.